Is iad Port Laoise an Ernest Rahula Gante Laoise le 35 craibh an Chante, 7 craibh line agus 1 craibh na Hairnaháin Buaicphointí. Ach le blianta beagnos is Cúil an tSúdaire a hán lábhan óachtar agus bhuair 3 craibh as a chéile siar a fefe dó. Ciogad an dáran seo bhecha clúir craibh Peile Laoise fefe cahar. Ní háir trisláán am an tráthreachta. Tá 3 ahrú déanamh déanta Cúil tSúdaire don Cluiche Ceannais seo, agus an chéad cancelína lán Cúil le Jordan Fitzpatrick ag tosnúisigh sa cúnge. Keith Bracken agus Owen McCann hosnú go leir parca, agus na hahra eile déanta measc na dosathe, Colin Murphy agus Darius Levin a measc an cúigur déag tosig. Tá Conor Brown an a láidir sa Cúil de Port Laoise agus tosathe láidre có freisin, Cumad Súil Seánóna ar Josh Hogan, Benny Carroll agus Kevin Swain, agus an lán tosaí freisin Kieran Lillis. Slúdas baileachtaí parcaí bhuair Laoise Harden Cluiche Ceannais Peile an cloch baile cholle in Uachtar san ómáníocht an tachtain se chata cé thabhairg leo craibh na Peile hamid ag súil le caibhlean maithantá Seánóna idir a gá iarrainn a bhí arásach mórtas go dtí seo imlín an ceann sa sleaunthe tríd ag Cúil tSúdaire deisian son ag a lán tosaí Dara Galvin scór maith ag a siúd agus an íléon ceis go bhfuil tosathe din chéad scothar dáhéamh antá Seánóna Machchan son ag Luke O'Reilly Can Ífsil agus can aige dul sa tóir ag ag deire an eisiau Port Laoise agus seans go siúd teachtamach about bháin eile. Spórt gan son ag turling contúirte go stig smacht ag an bhar sa cúnge DJ White le hilling géir go má tá an cúlín ag a Port Laoise turna ceanna sa chéile ag White dechan na fór na scarúm Tony chéile. Deis an about bháin eile ag Cúil tSúdaire agus Ronan Coffey. Le shelf cowr ag testáil off a caiise dul siar. Don't riil go nua teachtar na Durán. Sa seachtaí beagatá róga amach beag le feiscin conas mar bheith go siúd ó héamh tunachar ar a gluthe tá seansan son ag Jake Foster Crinnes leis an iireach sin bhíidir feinach. Foster san áit ceart ag a deire. Bhearnar an eistí gá chúlín se chuin inis Emmett Maloney. Berta teachtamach ag Iorgé Stad an son. Ag deire ar neis go fada le Kieran Lillis agus sleaunathe tríd an son tá Cormac go maitre. Seansan is ag DJ White fuair sé cúlín ón Dave eile le hitting géir go maith an count son géir freisin ach dír ag Haran Chasnán an son an tríú cúlín sa chéad le ag DJ White agus Port Laoise cúlín chun na maithasa. Dar nó siad Port Laoise tá ar bar ar fad i gúnta Laoise agus cúil craibh agus trucha tucha leotha ar na blianta agus deisian se Cúil tSúdaire oscailtí an son beidir bhfuil seans ar Cúil count son ag a deire ag Jake Foster bhí leis an son ar Cúil aige ach ag a deire cai Cúil tSúdaire bheith sásta an count son a bheith curtha Haran Chasnán seachtain ag a cúig. Se chun ríist Emmett Maloney an eistín fear contúirteach sinné DJ White an taing amháin ar clár na scór ón immert dóibh an ceathrú cúlín inis ag DJ White. Anna chud ar sa chéad le seachtain ag a sé inis. Sin réiteóir an son Brendan Hickey ar agah Cluiche feicthe díreachos a chabhar amach agus deis ag Cúil tSúdaire dul ar an ansaí boutána le spása an son smacht a go háling ag Jake Foster fós a dul isteach an iling a teach níos fosta dó Foster le shelf gcóí leis an gitóg sir Cúil an son ag Cúil tSúdaire Jake Foster dhéann sé obair go leor chun dul isteach ann agus bhí obair le déanamh ag cíimiid an son shelf baileithe an cosantóir fácathe ina dhiagaige agus ag a deire gan nach éon rud amháin ar ainting Cúil a bhaintach scór táchtach rivan brise. Nes bhfuil freigra in Port Laoise sin íon cheis fuair agus stad seo scór ag teastáil go dóite tréis an count son i chéile. An se seachtaín fear sig sa láir sinné Josh Hogan hastig sé sin uthe scór maith son ag Port Laoise. Deisiile ag Cúil tSúdaire an council smacht ag Jason Moore. Dar raig an pas gan a bheith úntaach an éair agus tar sé seans ríist de Port Laoise rivan brise tar réintear marthóir ag Cluiche na Peile trasna cútha ag a deirtá sé go bhar leir parc a Damon Larkin seans go siúd an countá teoirithe Haran Chasnán an bhearna síostí gá chúlín agus sin ag tanar an rise. Sin réiteóir Brendan Hickey chun count an a chahabh an áda ríist a sé hneis Cúil tSúdaire ar nó tá 5 craibh díag bútacha an socha Laoise an counternach an 2002 nó 2022 agus bin an bhliain go dainn nuair bhúidir 3 craibh as i chéile.
Tréifh na bliana se chaite buaite ag Naomh Joseph agus Chail Portlaoise an count on dar nú. Cúil túdra is a techt. Iad chun tosig. Deis go halíonnta ag Jake Foster. Sár Cúilín an tonige. Stigla sé gan ceistán óna. Stinty fríocht roind dus na imthóirí móra ábaltún na scór na chaimsú. Well, can't love Lochálta and réiteoir tar buntáiste ar náisiigh Portlaoise agus brontanas na Cúilín an son ag Paul Cahalán. Deis a cúla túdra a chlána níor Jairi glótha agus go hoban Harn Trasnán. Siachún deisile ag Deris Levin. Chuirchuige anmha ag cúla túdra an canta ag Murphy, Trasanis cyfadda le Jake Foster. Sár glúiseach ar ríiste cúla túdra. Nis, héana sé aimsethe ag Jake Foster agus ag stad seo iad ag fécin níos fearr. Ann fós le dul. Is breúir chosantóirí Portlaoise an son. A fuinmh agus misneach níos mó. Cúla túdra ag stad orthaise agus seachún ar ríiste fán tuile scór in ortha ag stad seo. An farcateach begáín sleán ag stad seo Portlaoise, deis a ríiste Jake Foster. Pass a bristeach an son. Fada le Colm Murphy. Murphy fósa dul las mo Jenso, Shanser Cúil agus tá sé sin neada sa líntán ag Dara Galvin. Immert anna chlister fan ní raidir peoch lehelasach. Cíime a ríiste an son i teachta seach bhí Colm Murphy thug sin pass las mo agus gan échar éon bhrú an échar ar hain. Craigna sa líntán an tarna Cúilin is. Cuoinnig for Portlaoise cúil déag. In san Cerric Legadíise níl tosc ná túriscar Cúil dohann sa Tróna ach tá Chanteller a Davel agus an tríú Cúil neada has a líontána inis ag cúla túdra agus Colm Murphy cruthigh sé an Cúil dearnach an count sa inis fócaige agus sin mar caibhlant cíime ar ríis cosantóirí Portlaoise ar fud na háite agus Cúil leis a gitógaí síl san angach. Jean Bua Geolabheith tucha leotha an son réiteoirigh fearr ar an ordóir agus an adógearigh sé an sa cúlan túdra I gceannas a ríist an sa helíis an séú críomh déag tucha leotha agus ní léon cheisbheith iad níos fearr tróna. We set our stall at the start of the year that we wanted to peak for September, October, you know, and I think we did that, you know. We arrived at the right time. We'd lost matches in the league that we perhaps could have won, but really we wanted to end up in this position, and that's the way it panned out. We've sort of been consistent with our game plan all year. We've stuck to what we thought would be successful. Look, these are lads that had won 3 out of the last 4 championships, so they know how to win. It's really just tapping into that mentality, you know.